Parjolo hita mandok mauliate tu Tuhanta parbapasa i, di sude asi dohot holong rohana mangido hita ganup. Di hamuna berenami Simanjuntak. Ompu ni aha tahe on? Rebecca. Rebecca. Denggan saur matua hamuna di sadari on, dos rohamuna, las rohanami mamereng hamuna, songon i do angka parumaenmuna dohot angka helamuna. Untuk pengantin, amang ya, kami ini Simamora. Sama-sama kita dari Lubuk Sanggul. Dan hula-hula dari udamu, Bapak Daus. Ya kan? Dari Simamora kan? Ya. Cuma satu aja pesan tulang sama kamu. Jadilah kamu matahari terbit. Didok halak Batak, molo boto halak Batak, jadilah matahari bicara. Maksudnya di situ, dengan kalian sekarang sudah diberkati, sudah diadakan. Jadilah buat terang di tengah-tengah keluarga, terutama untuk bapak dan mama. Ya, Mang, ya, ingat itu. Udah dua kalian, udah keluarga, itu pesan opung. Buktikan ke depan bahwa dengan adanya kalian, arahkan bapak ini sama mama ini, ingatkan, mungkin lupa apa bagaimana ya, Mang, ya. Itu aja pesan opung. Jadi ma hamu mataniari binsar di keluarga ni Ompu Rebecca. Gabe, Ompu. Mauliate. Songon i ma sian hami, sekalian ma i dohot sian hulahula naposo. Mauliate ma. Hamu bere. Laengku si Munte dohot boruku. Dison hami jongjong anu gabena. Kebetulan berbagi tulang, tulangmu. Parrohanami nuaeng, jumolo ahu na jongjong dison, i ma sian ketua ni Toga Torop Kota Batam. Nangkin nian ma tong hami tong rombongan ni tuturan ni hulahulamu Toga Torop, turunanmi na sadari. Jala dison ala saulaon do hita. Hamu laengku, songon i nang pahompu, songon i asa jelas do iboto hamu. Tung las rohanami, rohanami sian tulang las rohanami. Ompungmu ma nuaeng on. Dao jago sai pala. Dao jago sai pala. Tung las do rohanami. Berarti ajar-ajar ni sai kan ajar ni omak do i, pala kan. Ompu da. Jadi, on do na sangat hubanggaon hami, jala sangat jarang-jarang do songon on. Na hudok nangkin, niatan tu dongan sian Karimun. Molo nunga digora hita tulang di baliba on, songon taringot songon hata pada ni on, ndang adong. Ingat do hamu PH. Holan i nama. Basa-basa sian Tuhan i, jalo hamu ma i tu pudian ni ari on, jala tung balga ma i. Dapot hamu angka pasu-pasu ni on gabe keluarga sinuruonta. Keluargamu laengku dohot boruku dison. Keluarga ni pahompu. Jadi, songon i ma hatanami. Songon dison hami jongjong sian tulangmu dohot sian Patogar Kota Batam. Dison huboan hami do songon aha na nunga tasepakati di punguanta. Dison ma pasahatonna. Rupa songon ulos na ganjang, ulos na hapal. Jala pasu-pasu ma sian Tuhanta tu hamu, songon i pe annon pasahat hami on, so sadia godang ma pinasuna. Sai denggan ma angka keluarga hamu na lumobi kedua belah pihak. I ma hulahula muna Toga Torop, dongan tubu nami na